onda, chavos? ¿Cómo están? Hoy en Gáname, puedes verás qué es el motocross, un deporte no apto para cardíacos. Sin duda, el motocross es un deporte apasionante que se practica en todo el mundo. ¿Sabías que llegan a saltar hasta 30 metros de altura? Pero así como los ves saltar, ellos alcanzan en la carrera sobre tierra hasta 80 kilómetros por hora. En México lo puedes practicar a cualquier edad. Si creen que esto es adrenalina, espera a conocer la pista Big Drop de Hot Wheels. Big Drop es la pista más alta. Cuenta con un elevador que te permite lanzar tu auto Hot Wheels a mayor velocidad desde una altura de 2 metros para realizar las mejores acrobacias y los saltos más impresionantes. Vuela a otro nivel. ¿Qué esperas? Tú puedes tener el poder de la velocidad con la nueva Big Drop. ¡Wow! La verdad que esta es de mis pistas favoritas. ¿A poco no? No se vayan a perder la próxima emisión de Gáname si puedes, porque solo aquí van a poder vivir al estilo Hot Wheels. Hot Wheels.